Biyag, wenno patay. Pinapalabas, nagsublindansot kan maskay iti mansyon. Kalpasan ti talong aldaw, apan ang sapul da kini Tony. Ngem awan tinagbanagan ti pagnada. Ket kinuna ni maskay asaan da ngagsardeng, aging ga iti dida mapatay. Dimteng met ni Doray. Imbaga na kada Solomon at talaga asaan dan amasapulan pa ni Tony. Gapo, tanatayan da itoy. Itagagayem, adto yung tituloy, tinubela tayo anapauluan. Biyag! Wenno patay! Kaya't nasawan, natayan ni Tony? Wan boss, nabayag kanun anatay. Kat tibang kay na. Adda kanu tinapan na nga lang ang kabagyan na. Kasta? Boss, adda pa'y ipadamag ko. Anya dayta, Doray? Ijay mat ili ti utbong tinakadamagak iti daytoy, boss. Anya dayta? Amuyo kadi ani bakit bogan, kandagiti singin kat natay damatan. Anya! Wan, sigon iti tao ang nagdamagak. Adda kano idi nakita da amay sa bakat. Rabi ikano day diagon daway, boss. Adda kano nakaatal atrak, gaputa na sipngat. Saan kano ang nakita ti driver? Naladaw kanon, idi nakita na. Agtartaray abakat iti tanga ti kalsada. Anya? Naawanan kano ngamin iti preno jay lugan, boss. Kat daytan ti gapuna, ang naatalan da bakat bogan. Kat tinakasang, nairaman dagiti singin. Ta syempre, ubanay da. Pudno ka ti dayta, Doray! Taan niya ti pangipagarupan nyo kanya, ulbod? Hoy, tapna mo yo. Nagtrabaho ak iti husto. Napanak ijay utbong. Kat dayta tinadamag ko. Ha! Imposible, Doray! Langgong! Saan akasken ka sa dot? Isungarod akas na unay abanog ko. Tatalaga ang nagsapulak. Sika ngay. Anya ti banag ti panagbirok mo? Dahi tala siguro tiyan mo at tinabsog. Taday tala na panangdangan tinararamig mo. Ingkakaan mo tintad ni boss akwarta. Neta! Boss, ituloy ko ti bagbagak. Dagiti kanu bangkay. Kat naitabundan. Gapot na awan timang bigbig nga aking kabagyan. Kasta? Dahita tinasagap ko adamag, boss. Imposible! Pues! Sige ah! Ingkalatag sapol, maskay. Ngam agpinos tata. No awan ama sa pulam datone, kandagiti singin agraman ni nanabogan. Agikat kan apasurot ni boss. Anya! O nya, mayat ka? Ha? Nagkarit ka talaga. Ngam awan mat ka ba alam? Ah, boss, adda ka da kayon no patyandak. Ngam talaga aday ta tinaamuak adamag. Na di kay mamati. Sige, ipasapol yun at taida kadamaskay. Ngam siya, diyak kayatan ti agsapol, boss. Gaputan na amuak matan, di kinapod no. Anatayan dagiti tao, apasapsapol yun. Ala, danggayan dak, ansot, maskay. Uminom tayo. Wan, boss! Naragsak unay. At titibasan, boss! Ay, mas ti arak. Boss! Talaga ka di apatsen nyo day dya, Doray! Tapay. Saan ka di amamati? Kuha ngamin, boss. At ito'y pulutan nyo, boss. Doray! No talaga matlang apod no tinakunam. Pues,
Anyarot na barangay tinakadamagam. Ani Tony kat natayan. Ijay barangay kawal. Ha? Ha? Wen! Pudno, maskay! Ti ko na ti babaya nagdamagan ta makamamu kini Tony. Kat ijay barangay kawal kano ti kunana pagturungan na. Ha? Kasta timbaga jay babae, san ka di? Awan ti makam-amo kini Tony ijay kawal idinapanta. Awan ang talaga ti ammo, maskay. Kasano nga rod ngam ammo da. Nagdadamo mat ijay. Anya? Kasano mapanagnakan mi apod no? Dagiti impadamag mo, Doray. Nyamot tan, boss. Panagkunayo ka di kat agul-ulbudak ka da kayo. Pinagbalindak pa yung nga rod apasurot nyo. Naawan mo't lang panagtalog yung kanyo. Ulbot day tatumboy, boss. Sige. Adda ka da kayo dayta. Nadidak pa yun. Bueno, tangay agtalakakan ka, Doray. Patsyek dagiti imbagam. Katap no maikat ti panagduwa-duwayo kanyak, boss. Da kayon mismo ti mapan ijay kawal. Katpan kanyo timbagak. Oh, Rosana. Kayat mo ka di ti Diyos. Isaganaan ka? Nangako ti boses mo. Iso ari mo harak iti silid. Kumusta ti panagawit mo? Mayat nadanon ko ti pamilyak nasalunat. Kat inikak iday ti kwartada. Nasayaat nga rod no kasta. Oh, apay day taigam mo. Pulutan ka di day ta. Wen, ipan ko iti silid nga ayan ni boss. Sige, kalpasan na. Umay ka iti silid nga ayan ko, ha? Kaya't ko nga istoryaan nak iti panagawit mo. Wen, Rosana. O sige, orayan nak iti silid mo. Saan, Doray? Di ka mapan iti silid nga yan ni Rosana. Siyak ti mapan. Ha? Sige lang, boss. Mapangkan. Padamagak ni Rosana. Kuha boss. Saan Di ipadamag tinasaok kada kayo. Ang mga nudakas ti mapasamak kan kuha na. Anya? No ipadamag yu timbagak. Ang mga nudi na kabaulan. Kat ang mga nuday ta ti makagapo ang marigrag tin inawon na. Aniya. Bay anyon, boss. Di yun sasawon pa'y kankwa na ti may papan ka dagiti singin. Kan ti ama dagiti singin. Saan anasaya at ti ibunga na, boss? Oh, adto'y Rosana. Inyalaan ka iti inumam a Diyos. San unay analami is na ito? Isa asigurado ang magustuham. Manggaday ta. Agyamanag. Aw anya. Padamagan tak may papan iti pamilyam. Ko ninanang ko, nasalunat. Kat dayjay, agtartarakan iti baboy kan manok. Dagiti met duwapay ang kakabsat ko, itultuloy da tagis eskwela. Kasta, maragsaka na ka makaamo iti dayta, Doray. Inikak ida iti kwartada. Inted ko amin nga urnong ko akwarta. Ngamin, ang mga numabayag manan ajak makawid. Onya. Nasayaat ka unay nga anak. Kan kabsat, Doray. Nagasa ti inam. Tanaadaan iti anak ang makatulong kan kuana. Awan mat ngamin amamin. Tanabayagan a pimusay. Iso asya kun ati mangmanggad para kadagiti kakabsat ko. No amok la ko maarimwar ka idi iti nasapa. Inted ko kumaitirabiin di kwarta nga da kanya. Ha? Wan, adamot kwarta nga igam ko. Inted ko la kumakankan. San abalin Kan may sa, kasapulam ti kwarta, Rosana. Nang runa pa'y tamasikog ka manan. Wen, iso nga idulin mo latan ti kwartam. Boss, saan mo tadakas? Dumay may sasilit, ti ayan nyo kini Rosana. Anya? Wan, boss. Asawa mo rod.
Di rumbang nga may sasalit ti ayan nyo. Unmut, boss! Husto kayo. Inton rabi. Ijay ayan ni Rosana ti pagturugak. Pudno ti kunam maskay. Asawak ni Rosana. Iswarumbang nga agyan kami iti maysa asiled. Saan arumbang nga agsina kami. Anay ko, Ansot! Inuna ako ni boss, maskay. Boss, gusto ka di tinaramid ko? Husto lang, Ansot. Inton maminsan, itinto bibig na ti tapisam, tabareng agnakaman. Ariglado, boss! O sige, Rosana. Intad ko lang ang dayti gatas mo. Kalpasan ang mainom mo, maturo ka na. Sige, katagyaman na. Inak nga roda na, kaya't kumatandagin na. Napanugak namin. Maawatan ka. Aginana ka nga rodan. Naimbag arabiim, Doray. Naimbag arabi imat, Rosana. Itala ang maalak titurog ko ah. Makaturturo ka ngagpaisan. Ada nang ilukat itiritawa. Ni Solomon. Naimbag arabim, Rosana. Apay ngain mo nagkaditi ayan ko. Imbagakan ka adyak kaya't ang makita ti rupam diti silid nga ayan ko. Rumor ka! Anya? Nagadumutan nga artem, Rosana. Rumor ka! Ang mga numaragrag tin inawag gapukan ka. Rumor ka! Jak kayat ti panagar artistam, Rosana. Anya? Sanak arumwar dito'y silid. Gaputarumbang amay may sa asilid ti pagturugan ta. Rumor ka! Di ka kaya't ang makita dito silid! Manipod ita. Awanan ti rumbang apagbut ngapay. Gapo ta awanan ti kainagaw kupaygan ka. Anya? Pudno ti kunak, Rosana. Awanan ti kainagaw kupaygan ka. Gapo tani Tony. Ket natayan. Anya? Kasta timpadamag kanyak ni Doray. Natayan ni Tony. Nagpakamatay. Saan? Nagtinag kano iti na nga to arangtay. Anya? Ken, daytoy pa'y ti kadagsanan. Di bakit bogan ken dagiti singin. Ket natay damatan. Anya? Saan? Saan apod no dayta? Kasta timpadamag kanyak ni Doray. Ket ammum ka di? No kasano ti papatay na? Naatalan da. Saan apod no dayta? Saan apod no? Anya ti aramiden ni Rosana, iti dayta na amuan na ni Solomon. Gagayem, di yuliwan na dinggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Biyag, wenno patay! Biyag, wenno patay. Tinapalabas, simrak ni Solomon iti silid ngayan ni Rosana. Kagura ni Rosana daytoy, iso aparparwaran na iti silid. Nagkatawa laang ni Solomon, ket imbaga na timpadamag ni Doray kankwana, ani Tony, ket natayan.
agraman dagiti singin nga anak na. Itagagayem, adto yung tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyag! Wenno patay! Saan na pud no dayta? Kasto timpadamag kanyak ni Doray. Ket amom ka di, no kasano ti ipapatay, dabagat bogan, ken dagiti singin nga anak mo? Naatalanda. Anya? Saan na pud no dayta? Trak tinakaatal kano kadakwada. Saan? Saan na pud no? Saan? Saan na pud no dayta? Awanan ti kay nagaw ko kan ka, Rosana. Kabukbukudan kan. Saan na pud no timbagam? Saan? Doray! Doray! Ilukat mo tayo rito! Doray! Oh, Rosana? Kasano ka pud no timbaga kanyak ni Solomon? Ibagam ti pud no! Imbaga gayam ni boss ni amin. Sungbatan nak, Doray! Alam, umay ka dito, unag. Dito'y tangag salita. Sungbatan nak! Rosana, saan apod nutin padamag ko kini boss? Kun kunaklaan day jay, tapno sardangan da itan asapulan. Day tatipod lang. Doray! Boss! Talaga gayam nga imay ni Rosana iti siya. Kuha boss. Uwan nga rod. Kat imbaga kan kuha na tinadamag ko. Ani Tony, kan dagiti singin kat nataydan. Apakairamanan matan ni nanabogan. Ita, mamatikan iti imbagak, Rosana? Boss, bayan nyo pa ilang ni Rosana dito'y silid ko. Saan na mabalin? Rosana, agsublikan iti silid na. Boss, dito'y na pa ilang. Tanin, agsangsangit matlatan. Saan ang mabalin? Rosana, agsublikan iti silid na. Boss, Siya kung timangay ayaw kan kuha na iti silid, Doray. Ala, umay kan, Rosana. sige Rosana. Mapan kan. Adaywan nak! Saan ka kaya ta makita? Adaywan nak! Uray anya, Paiter Aramidam. Saan ka panawan dito'y silid? Amom, ad-adda ama ay ayo at numakit kita ka ngagsangsangit. Ayop ka! Jablo ka! Adaywan nak! Saan ka panawan dito'y silid, Rosana? Labit lang ha, napunasak dagiti luluan. Adaywan nak! Di ka kaya ta makita. Di ka kasapulan! Di nakpagpungtutan. Amangan numakabil ka. Sige, kabilan lang aging kay di matayag. Total kasta kamot! Mamapatay tao! Kaniya. Gapukin ka! Pinatay ni Maskay dagiti kabagyak. Ti kasensen ni nanang ko. Kanti ka na ka na! Awan ka, speng ti kinadagas mo, Solomon! Pudno dayta. Isuarumbeng agbuteng ka kanya. Aramidem ti kayat ko. Taamangan no uray sika ket patayek. Patayan na ko no dahita ti kayat mo!
Kayat ko pa yan. Tap naggibusan ti pa nagtutuok ko. Saan? Saan ka patayan? Gapo, imatam ti anak ko, Rosana. Saan amabalin, amatay ka? Jablo ka! Boss, kasano nga rodan? Di isardang mentiag sapol. Huwag nagpaiso, boss. Mapan kayo iti lugar ang nakadamagan ni Doray, anatayan da Tony kandag iti singin. Kat pen kanyo no podno timpadamag na. Boss, diyo ka di patyan tinakuna ni Doray. Kunak ngamin, boss. Agul-ulbod lang na tomboy. Saan kayo basta mamatay itinakunana? Mapan kayo iti utbong, kat agdamag kayo iti maipapan kada baket bogan. Kastamot na mapan kayo iti kawal, kat pen kanyo ti imbaga ni Doray. Areglado, boss. Ansot, papanan nyo kini Maskay. In kami kanupan kan dagiti padamag mo. Nupod no, wano saan. Anya? Agsubli kami di kawal. Kan mapan kami di utbong. Ha? Sige mapan kayo lahat na. Ngam agban-banog kayo lang. Mapantanan sot. Wan maskay. Usarantan di may sa kotse. Oh, tumboy. Anya tang aramidam dito kusina. Agtrabaho kan. Nita, naglastog kan Maskay. Matakwatan nitan ni boss, ti kinaulbod mo. Amok ti plano Maskay. Aramidam ti amin amang dadaol kanyak. Amok day ta. Ngam sige lang. Awan anyaman na kanyak. Ngam iti ka nito. Adakas mat ti pagbanaga. Saan ka mat asardangan? Anya? Aganad ka iti garaw mo, Maskay. Talaga gaya makarkaritan na ka, ha? Laglagi pam ti imbagak. Iti ka nito adakas ti pagbanagak. Talaga asaan ka, asardangan. Rosana, adda ka matgayam dito hardin. Limordan sut kan Maskay. Mapandamon, nupod na timpadamag ko kinibos. Anya, kasanon no? Di kagdanag, amok tinararamid ko. Iso abay amla ang tamapanda. Agdanagak para kan ka. Amangan maamwan da asaan apod no anatay datoni. Kadakas ti aramidon ni Solomon kan ka. Uray siyak, agdanagak matkat di. Kasano itan? Nasken asaga na akti amin, Rosana. Tasaan mat amabalin adakas ti aramidon ni Bos kanyak. Doray. Makirangetak no bilang. Mairamraman kan gapo kanyak. Saan aday ta ti panunutam? Nagtungpalak la ang itibilin ti Bos ko. Asa pulak dagiti singin. Ngemkit di. Saan ko idapatayan? Nadiket tapno maamwak ti ayanda. Kanoan niya ti kasasada. Kat ti kwartang intad kanyak ni Bos. Panggap ko nga itad kininanabogan. Ngam idi talaga adyak ida masapulan. Inaramat kun ti kwarta tapno makatulong kanyak. Doray. Nupay kasta. Naskan asaga na akti amin. No kasapulan amakirangetak kadakwada talo. Aramidak. Ni Bos? Anya nga ita muna itirangat. Dakas at tao ni Solomon. Ado ti connection na iti turay. No day tuyan ti kanibusanak, Rosana. Aklunak. Tinaskan. Nakatulungak iti padak a tao. Ket si kadayta. Manong, kastamat ti damag ditoy. Nadya ka no arang tay ti nagtinagan ti may sa lalaki. Ket natayo na Anya? Pudno gayam tinakuna ni Doray, maskay.
Hoy lalaki, sigurado ka kadi ti dayta. Uy, manong. Kano pa yung napasamak dayta? Tsaka mo yung naitama ti damag ko. Aging gayta, kahit kasta pa lang ti madamdamag ko. Pudnugayam tinakunan ni Doray. Ala, mabantan, Maskay! Maskay, talon na tao tinagdamagan ta may papankin ni Tony. Kat may maisamot ni Imbagada. Limag to kanon ni Tony tinangato arangtay. Ala, mapantay ta, iji utbong. Adda nga tamamuan tay jay. Iti sentro, tinakaatalan da bakit bogan. Isungay jay tama pan. Agdamag ta, kadagiti aglaklak ko ijay. Wadda nadamdamag da. May papan, kini bakit bogan. Una, aramidan talat ta tinakunan ni boss. Tagas tamot ti trabaho ta. Wen, nansot. Yung jak kayat nga bakanak da tomboy. Nas ka na siyak ti pagtalkan ni boss. Saan na da tomboy? Aklo ng ngaminan, Maskay. Analalaing ni Doray ngam itisika. Tasak, talaga anaklon konday ta. Iti pa nagkugtarlangan. Awan ti kabalak ni Doray. Talaga na nga to ti kugtar na. Kaslasan na babay. Kat atiw na pa'y ti lalaki. Order ka, nansot. Amom ngamin nga atiwan na ka ni Doray. Iswa kaguram launay. Abakag to day Doray, ansot. No kasapulan na patayag. Aramidag! Miss. Adda ka din nadamdamag mo dito'y ili. Anaatalan na may sabakat, kan singin ang maladaga. Aywan adda. Katno dayta ti damag dito'y ilay. Sigurado ka? Wan, yung kadamdamag ko la dayta. Ngamen, iti kanu pa yan napasamak dayta. Kasta! Pudnuga, Maskay. Saan nga agululbod ni Doray? Umay kan iji unag, Rosana. Malaman, umunag kan. Uy, madandanagan ako unay para kang kadoray. Saanan aday ta ti panunutam? Kabailak alusutan day ta. Saan mo ang malabanan ni Solomon? Ang mga nukalat apaltugan na ka. Anya, Uy, maditi agparparik na kanyak. no kastaman binang. Nalabit nga agpatinggaditan ti biyag ko. Anya, Tinapatag, ginaramid ko tinasaya at para kan ka. Takaasi kamot. Maasyanak lang unay kan ka, Rosana. Doray. No kumataglibas tan dito eh. Saan mo't ang mabalin? Kapot ang mabutang akmat. Ang mga nudang randa ti pamilyak. Agraman kakabagyak. Siyak langan ti dangran ni boss Basta di na dangran ti pamilyak. Adandaan sot. Iso dadagitan. Mabit lang, tainak ilukat tigay. Boss! Adda kamin! Ket? Anya ti padamag yu kanyak. Boss, pudno ti imbaga ni Doray kan ka. Anya? Natayin ni Tony. Nga uray pa'y da bakit bogan kan dagiti singin. Kasta? Wan, boss! Sigurado kayo? Wan, boss! Kasta tinatakwatan mi kadagiti nagdamagan eh. Boss? Pakaragsakak launay. Samiweng itilapayag ko tinangag ko. Anyapay, ti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwan na denggen, ti tuloy tinobela tayo anapauluan. Biyag, wano patay. Nobela ni Virgie Paclay. Iti direksyon ken musika, June Rebutazo. Sound effects, Kirby Rillera. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga estasyon.
Biyag! Wenno patay!